Nakaligo na ba mo? Diring dapita sa Magpong Falls sa Barangay San Jose, Buston, Davao Oriental. So ato suruyan ang ilang waterfalls diri. So tara, let's go. So anata karon diri sa may Buston, no? Sa may Barangay San Jose, kauban na to ang mga tropa. So gamit na mo ang sakyanan diri kay naagbi diri for the first time nakaadto mi diri sa Buston. So ato na to ni ilang waterfalls sa patang Hindota diri guys. So gani guys, naani siya entrance diri guys. Siyempre kung na entrance na exit guys. Lain mo kayo entrance na dito nakasulod. So diri tagay guys, so, patang Hindota lang falls diri guys. So na entrance diri guys. Pero may bantay diri guys. Kung may bantay pwede ra mo sulod mo dito. So nya bayad lang mo pagkuman. Oh. So makita na to diri may mga paibalo diri, may mga bawal diri guys. Basahan ninyo ni mga note yan nakabutang. So na entrance diri guys, na tag pila entrance guys. So naitag 30 ang adult, 15 ang bata. So pag umana mo ligo diri guys, diri minibayad og diri na minibayad og entrance, na namin nagbantay. So kung may nagbantay, diretso na lang mi. So moto guys, ni diretso na mi dito sa ubos. So kita ninyo yung waterfalls guys, duha na sila kabuok na nag-agas. So mga time check diri kay mga alas 10 pa ni. Di pa kayo init. So tayo na nature tarada mga bugoy ba. So to ara guys, kusog kayo guys. So sa unahan na guys, nagbangag nasa ilangob dia guys. So amot lang pasudlan wala na ilang langob dia, pero kanay diri lang sabi kay maligo mi diri nga area. So gamitan do na nagkuante para makita do kung sa katin ang tubig diri guys, partang bugnawa ng waterfalls kayo. So uban na to ang bugoy guys. Aha, tik-atik, uban-uban. So partang bugnawa din na nga sa waterfalls guys. So let's go, salab na ta. Uban na to diri ato ang agaw si Boss Harold. Okay guys. So kung maligo mo pools guys, kailangan jud guys nindot ang panahon guys, kay ulan-ulan delikado kay guys, kay kusog kayo agas ang tubig kung ulan-ulan. So dapat jud guys kanang nindot ang panahon na may nagtinginit. Ana nindot kay ang pools na guys, tabi kay bugna humul-humul. So ligo namin diri guys. So enjoy ta diri guys. You can take a darkness from the peak of the night and turn it to a bigger, better, endlessly bright. I didn't follow it 'cause everything I know, but it's not until I give it to you. Yeah. I can make the roller stumble, I can make the fight of love, and I can make every taken at the sound of the whistle. I can make all the stadiums rock. I can make tonight forever, or I can make it disappear at the dawn. And I can make you every promise that has ever been made, and I can make all your divas be gone. But I'm never gonna make you without you. Do you really wanna see me crawl? And I'm never gonna make it like you do, making love out of nothing at all. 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 Out of nothing at all.